Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. A menger Rubrik Retro weisen ech iech haut en Artikel vum 18 Abrëll 2022. Dat ass d'Online-Säit vum L'Essentiel. An d'Aktualitéit ass mega voll, Krich an der Ukrain, Walen a Frankräich, wat hu mer nach, de Corona. An trotzdeem huet den Essentiel e klengen Artikel vu mir publizéiert. Vill, vill, villmools Merci. Prenez note, allez chercher les oeufs. De Pâques en parlant luxembourgeois. An do ass esouguer e Scroller, Le linguiste Jérôme Lulling, auteur du site exercice.lu, a fait une petite compilation de quelques expressions pour fêter Pâques. Da kucke mer eis dat emol un. Voilà, hei ass den Artikel. Mam Video Nummer eent, Joyeuse Pâques, Schéin Ouschteren, Nummer zwee, Les vacances de Pâques, d'Ouschtervakanz, Nummer 3, Les enfants ont peint les œufs de Pâques, D'Kanner hunn d'Ouschtereeër gefierft. Nummer 4, Les œufs en chocolat, d'Schockelas-Eeër. Nummer 5, Le lapin de Pâques, den Ouschterhues. Nummer 6, Le lapin de Pâques cache les œufs dans le jardin, den Ouschterhues verstoppt d'Eeër am Gaart. An dat war et och schonn. 8, ah nee, do sinn der nach zwee, Nummer 7, La chasse aux oeufs, d'Sich no den Ouschtereeër, an 8, Pâques commémore la résurrection de Jésus-Christ, op Ouschtere gëtt un d'Operstéiung vu Jesus Christus erënnert. An hei ass dann de Link fir den Exercice. Villmools Merci och dem Här Olivier Loyens, dass hien dat do méiglech gemaach huet. An da kënnt Der hei och Är Meenung zu deem Artikel soen. An do sinn e puer Leit, déi sinn awer guer net léif an anerer si ganz léif. Ech weisen Iech se elo net all, mee ech filmen se mol eng Kéier, just dass een dat eng Kéier gesäit, well d'Leit vergiessen ëmmer nees an Internetsäite verschwannen och séier an esou kann een dat awer ëmmer eng Kéier beweisen, ha kuck, sou hunn d'Leit deemools reagéiert. Dat ass dann fir all déi wou dës Emissioun a 50, 100 oder 200 Joer wäerte kucken. Sou. Also feiner, da si manner feiner. Et ass vun allem dobäi. Bon, wat wollt ech iech nach weisen? Vläicht d'Internetsäit exercice.lu, do fannt der och Übunge mat ukraineschen Iwwersetzungen an dann hunn ech och nach fir den Essentiel dës Übung gemaach, Dix phrases pour réviser son luxembourgeois. Dat ass awer och elo schonn en halleft Joer hier op d'mannst. An dir fannt all meng Interviewen op exercice.lu. Hei ënnen ass d'Rubrik Retro-Interviewen. Also dat sinn der schonn eng jett, déi do déi lescht Joerzéngten zesummekomm sinn. Awer och elo net esou vill, wann ee bedenkt, ech maachen dat elo schonn 20 Joer, da sinn et der vläit 3 bis 4 pro Joer. Voilà, avis aux amateurs, exercice.lu, grammaire.lu, YouTube, ech sinn och op Facebook a meng Bicher fannt der bei ernster.lu. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.